angelitos, ¿cómo están? Espero que estén muy super duper. En el video de hoy vamos a hacer dos tipos de slime, uno con crema de afeitar y otro no. Pero antes de comenzar, saluditos para Arthur, Milagros y Mangle. Las quiero mucho. Ahora sí, comencemos. Mis angelitos, como les decía, vamos a hacer dos tipos de slime. El primero va, las primeras cosas que vamos a utilizar para el primer slime van a ser pegamento blanco, espuma de afeitar, colorante azul, corazones y estrellitas, y vamos a intentar con Ariel. Ahora sí, vamos a comenzar. Espero no ensuciarme porque si me ensucio, mi mamá me mata. Dios, no sale completo. Ahí. Listo. Ahora crema de afeitar. Ahora colorante azul. Listo, vamos a utilizar el colorante azul, pero necesito ayuda de las tijeras, ya que esto es muy espeso. ¡Hey! Ahora sí, vamos a batirlo. A batirlo. Esto se siente emocionante. ¡Ya! Me siento emocionada pero asustada por lo que va a pasar. ¡Ay! No te quedes pegada en la cuchara, no. No te quedes pegada en la cuchara, no. Un poquito más. Un poquito. ¡No te pegues! ¡No te pegues! Tengo que intentar cogerlo. Listo. A mezclar. Angelitos, le eché un poquito más de colorante ya que era un azul muy claro y ahora sí me está gustando el color. Miren, un azul cielo. Ahora vamos a echarle las estrellitas. Esto es muy divertido para hacer.
El Ariel sí funcionó, se los recomiendo y parece una almohada cuando uno lo ve. Permiso. ¡Adiós! ¡Qué cool! Tal vez haga otros slimes. Pero esto es tan divertido. Bueno, vamos a hacer el otro, mis angelitos. Angelitos, vamos a hacer el segundo slime con pegamento transparente, bicarbonato y cuadraditos de colores y ceros. Ahora sí, vamos a comenzar. Ay, por cierto, y si no funciona, vamos a tener que utilizar el Ariel. Ahora sí, vamos a comenzar. Primero vamos a comenzar con el pegamento. En serio, si ustedes pueden hacer esto en sus casas, háganlo, porque es demasiado fino, quita el estrés. Quita mucho, mucho, mucho el estrés. Pero espero que sus mamás no los regañen. Vamos al pegamento, no te quedes allá adentro. ¡Pegamento! Por Dios, pegamento, sal. Vamos por el otro. Miren. Se ve como si fuera cristal. Vamos por el otro. Vamos a intentar con esto. Una cucharada. Una cucharada y a batir. Miren, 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 miren. ¡Qué cool se ve! ¡Qué cool se ve! Se ve como el color de una nube. Miren. Aunque me parece que necesita un poquito más de pegamento. Entonces, me parece que este va a salir muy chiquito, ya que no había mucho pegamento transparente. Pero igual vamos a echarle un poquito más de esto. Bueno. Me siento como una cocinera. Me siento como si estuviera cocinando. Solo que cocinando algo muy pegajoso. Este pegamento. Este señor que está aquí. Es emocionante. ¿Listo? ¿Saben qué se me ocurrió? Utilizar los otros ingredientes del otro slime. A ver, como espuma de afeitar y Ariel. Ahora, Ariel. Un poquito nada más. A batir. Se siente como ver nubes. Le voy a echar de esto.
Ustedes no saben cuánto yo le pedí a mi mamá hacer que me comprara los ingredientes para hacer un slime y ella no me los compraba. No. Se lo pedía y se lo pedía y se lo pedía y se lo pedía y nada. Pero un día le dije, mamá, te lo pido, cómpramelo. Y al final dijo, sí, hija, te lo voy a comprar. Y aquí estoy haciendo el slime. Me emociona más que nunca verlo en la vida real. Tanto que yo veía los videos, estoy emocionada. Ahora voy a hacer algo rebelde y voy. ¡Avión! No, ahorita que estoy haciendo el video y viene este avión. Pero bueno, vamos a intentarlo con las manos. Esto se siente un paraíso. ¡Qué rico es tocar esto! ¡Qué rico! Miren. ¡Cuchara! Lo voy a poner aquí. Oh my god. Oh my god. Espero que mi mamá no me regañe. Me imagino que esas muchachas que hacen esos videos de slime se sentían felices ahora. Yo soy una de ellas. Este fue el primer slime que hice. Me gustó su color, pero la textura es muy duro. En cambio, el segundo está para morirse. Es demasiado suavecito. Me imagino porque el primero le eché demasiado Ariel. En cambio el otro, como no le eché mucho, quedó muy suavecito. Parece una nube. Pero igual me gustó. Un 10 de 10. Angelitos, esto fue todo por el video de hoy. Si les gustó, no olviden darle like. Suscribirse y darle a la campanita para no perderse ninguno de mis videos. Síganme en todas mis redes. Facebook e Instagram. Los quiero mucho, pero antes de la emoción. Los quiero mucho. Ahora sí.